mayambo ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambo amuka hana punemjari ngasi su mayam gidamakta ni haidana phulora story ama mayam gidamakta pudunu laksari wari asili thok sarpa matamda soi kiba lan kiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasade bhapna mapung phana sagasaduna tabiriba khudingmak ngihaktang nungainabagidamakta wari asi ijarakpani Pare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming Yangkok Paibi numidang wairamgi matamni sauba makhoi gi thongalomda lai khuramlaba matungda mahaksi imungda sangi haidana torakpani ningtham thagi matamna goisili mahaki masasi ingbaga amate khangdi phanek adusu thabak yawba phawbo singkhalli phi sumana amate inde saubasu masilda murum solaga do maksangi asumna mahaki Yangkok ado paiduna do maksangkiba matamda laikai Gobind amadi nganba mabanisu lambidang hak sathorapa matamda saubana tawriba thabak mayam singado loina uhore Gobindna itaw ngaikho ada lairisi ine saubana tra mani mana tawrisi karino ngaikho dai taw makhotasu Yangkok ama paibagum tawri karibu oinige lai khuramba salibo oiramgani dana nganbana ngaikho dai taw magi se lai khuram libra haipitang yengsira yengbana di phabani asi hairaga Gobind amadi nganba adum tumina pakthaduna yenglami lambi mataygi mongsong amada haipe sangsilaga yenglami tungon thoktuna khara tapna satliba sauba mi lakpagi sohum phangba matamda phatlai thoktuna yenglai adubu sumna hek yengluba matamda kanagumba matadi uba phangdri saubana aina lai khuram libane haidana tawribasi kanagumba amana hek ukhraba sala uda uragana pat thalaga hekta hatokpa haibaduni mahaki masada kaisu thoina nasungba amata tawdi sauba lai phataba sanabagi hongnaba wakhal somata phatri asumna sauba mahaki masasi karigumba amate akiba tujungba amata yawba tawda mahak mathanta khakta lairiba yum aduda mahaksu Yangkok ado laidana do maksangkre makhutna mana Yangkok ado laidana khutombida thamdana angang masa amagi matawgumna sanadana masasi ado maksangkre tawriba mong mataw singasida nganbana hairai itaw aikoina ahing matamda karigumba khonjel ama tai hairibadudi sigi sauba hairiba maibisi aidi na han makai mahakna tawbo oiramgadra haidana isasi adum singdi singnaraklabani Gobindna angaikone hi aisu ahing khudingi imana haidana kaigumba khonjel kharadi tarai imana na han makai di kaigumba matadi haidabani adubu ngarang na hansi ahingi matam asida sorok leiba maike somsi san mayam ama hoigatana kanagumba misak amana sapagumna makhol khara sutai hai aduga sumang asidasu ising mayam ama haidok kanagumba amana sanabagumna makhol khara sutai hai aisu nomadi ngarang numit oramale nomaga nati ngarang numit ado imana tamla ibaw paw singasi amuktang dia singba khangya haidana isi ngarang numit chupa matum dabida dumak laibani haigumna dana ahingi pung ama makhai tarakpa madugi matamda imana hairakpa makhol singado loin hekta tarai Gobind gi wafam aduda nganbana itaw masigi halasi asmaina sum tawduna lairabadi khul laikai si noma natraga nomadi soidan awafamda tarakpa yana lai mahaki yum asisu kanagumba amata leiba sanatri yengoto yum asida mahak mathanta khakta leiraga mahakna tawningba asigumba phatraba thabak mayam singasi tawrak iba mayam asi aidi sasi laikagi ahalaman sing pulap tanaraga mutangdi kaino kharadi yengthokpanadi phabani taw asi hairaga mabani si wari watai khara sanaduna adumak waking chatkre sauba su imungda sak insang thongnaba haidana adumak changlai saubagi yumanung asi aduki matik yamna motli matam kuina mamangdagi mahaki yum asi amot akai mayam ama paisinduna thamli
Sengdok khotok pa amata su taude. Sumang thelong asi sumi amata laitabagumna napi singnang hekta khumu wangna aduki matik yamna songi. Aduga lairiba yum manung asisu mirang ngakta ika karaga yengba matamda kiba phanglaba phibam amada ita tadre. Adubu sauba mahaki masasi mayum oirubanina adum nungaina adum pothari. Sakhumda sanglaga saubana asuk kuina aina yum asida lairakpasi yum asi aduki matik yamna motli. Adubu ngasi phawbada aina sanariba lai phataba mayam singa sina maram oiduna yum asi takthok nanthokpa mayam ama tawrabadi aina sanariba mayam singa sisu amata lao haiba yarodribani. Phare sa khara khaktang khak thonglaga isu sanaba tawragi. Asi hairaga sauba sak thonggatli. Aduga ngihaktangi matungda mahaksu insang asi thongnaba mana masing asi kaya thoina su leiramdri. Saubana hingkhol asi su amate hek thadrabanina mana masingga amate hek hodre. Adudi kari tawraga idi sagani. Phare hangamana amani si thongdoklaga siri sara adum saragi. Asi hairaga sauba insang adu thongle. Insang adu loiraba matungda sagi haidana tawba matamda mahaki masasi othaba somata yadre. Sauba tasengna mahaki masasi mi galaiga tona tinana asum lairakpa maramna mahaki wakhal asisu sahinga hing sabagi wakhal khara khara sienba horaklabani. Saubana aidi nga ati anai somata laiti kamai tawni sidi. As kari kumba posak amagi sida I jiba amagi I gumba yaurabadi haugadabani kamai tawni sidi. Asi hairaga sauba su mahaki yum maduda akoibado laidana yengai. Mahaki jakhum maduda thoriba mirang mayam singado madugi marakta mirang ama tap launa phari. Sauba mirang ado pet launa mekhairaga madudagi tholakpa I singado insangda suru launa naisili. Insangda ido naisilaba matamda sauba makhutna tangduna yengi. Saubana sidi mahoga amata laiti kamai tawni sidi. Phare asi hairaga khanba yaba khalaba matung sauba mahaki I asi mahakna sagadoriba insang asida khara thoanduna sumjillagi haidana wakhalda khalai. Manakta lairiba thang suridu tap paikhatli. Aduga mahaki khubak mayaida thang aduna khara khaji kaktang singi. Asumna sauba mahaki khubak adu soklabanina I tholai. I adu mahakna sumjilli. Mahaki insang adu I masuna ngangsangangle. Sauba wakhalda nokhi tawraga mahaki tholaiba I mayam singado masilda muk loina supsilli. Ido khaknaba haidana supsilli. Aduga insang asisu mahido juru raun hekta thaksilli. Saubana yamna hauna sumna gairai. Ho aduni dana insang haiba sidi asum hek hauna sagadabani asi oirabadi yaredana. Asi hairaga sauba nokhi tawraga kanagumba amaga wari watai sanabagumna mahaki I yauraba insang ado sakta tolaga mahaksu yamna hauna sari. Asomdana Goben amadi nganba mabani gi masasi kholgi yung haktang thalusi haidana thaklaka lakpani. Goben amadi ngangba wari watai sanadana dumak lai. Goben na karantana sumnairai. Itaw hapetang changlaga yungusira. Ini sawbado amuk lai amuk sanaramadi lumaga haipe yengsira. Nganbana itaw tawragumsida kanana khangba phatarungda amuk thoabadi. Ngai khoda nang sunu paun thona mangkidre nang bunga sai khara dum pa kibadaine. Hoini ngasai khara dum paira baswagi sasi yudi pakna ngawgo yodi. Adoiragana nghaktang salaga muk thau sai bro. Itaw thawgumsida yumda dum halasi. Aidi yaroi nghaktang oira basu sanglaga muktang yengi. Asi hairaga Goben amadi nganba marai tawnarakle. Gobenna tumlayo ay nghaktang sanglaga yengi kasu thoina kuiro. Aduk ahaloiraba mana pharaga kedogadoribano. Ay noina butsanaba mahakse pharaga laikai sida khongkoinaba yaidana. Ehe adugi wabu nangna aduk yamna wakhal hanthana khalibado karigino nang yamna kibro. Yaresi kasu thoina matasu tawroi. Aina thokpa tawgi nang adum muna yengo. Nang tanda talagana thongkala sida I ngaiduna lehoge habra.
Nganbana fare dudi nangna yamna yengba pamlagana nang hek sanglaga yengro aidi sasi yamna talli asi hairaga Gobin ado ngangnariba mayam singado yanaraba matungda nganbaso thongkalda lehorage haidana thongkalda lehori Gobin su yu ngauna adum tapna sanglakpani mahak su mamang thangba saruk adomda haife sanglakpa matamda mahaki masasi tung thangba saruk adomda kanagumba amana katuk karan satlaga sat langkibagum tawi Gobin phatlai thok tuninglui adubu kanagumba amata leiramdi saubigi sumangta horiba wangthrang wanglaba napi mayam singado sangphamga amata he khangde Gobin su Gobin na masilda soli ihe hanubi ni haidana si phawbada amata hek sangdokpa ngamdrabara asugi yamna songna leibasibu natai kaya saroi yaroi masi hanubi si natai saroi khangi adunabu masa mawaso amata khangbang lakpa ngamdana loina sikribani ma mathanda khakta lai getingi sanaba mahak mathanda khakta lehoribasini laina pamdadana yengaki asi hairaga adum sanglai Gobin su phaklang barumda tapna sanglaktuna lumdana yengi asumna laijangai matamda Gobin kanagumba matam mahaki makholasi haibadi mahakna sanglakpagi makholasi tahan batawda adumak sanglakpani mahak su sakum thangba maike somda lagle sakumgi ahobaduda mi ama wari watai sanabagumna kanagumba amana nokhi tawduna wari watai sanabado Gobin su tarakpani Gobinna lairedana sida laire yengake asi hairaga tumina yengi asumna yenglingai matamda wari watai sanaramba saubado mahak su mayek singna ure sauba su nokhi tawduna wari watai sanaramba singado sablepi mahaki manakta leiriba thangada su sichet launa chaubana pai aduga Gobin tamna sumak leiduna yenglakpani asumna yamna kiraba sakta mamada masamana ifa pharaga Gobin tamna yenglakpaduda Gobin su mahaki masasi khamprek khangi mahakna tongphat laithorakpa matamda wangthrang wangba musin muba ama leppaga leirami Gobin su masasi khamprek khangduna yamna kanadi laudre kara khaji khaktang lauraga sienggi haidana torakpa tanjani Gobin mahaki masasi sienggi haidana khongkaba si khara thangba matamda yunaga ngaubani yana khasi sunung sanaga phangdabagi chot laubagi sanga kabani isang marak aduda Gobin upthunana tusilli asomdadi nganba Gobinna tawriba pumnamak singado karigumba amata su khangba janati asumna laijangai matamda Gobin se prap senthoke haidana tawba matamni maning thonglomda masamana ifa pharaga sauba tholakle Gobin su sumang yauna khara wana mahaksu turoi ngaroina na mahaksu senthokpa matam aduda Gobin mahaki masasi aigi thawajadi kambiyo haidana lauba horakpa tanjani nganba su prap sanglaklaga kange haidana hek tawba matamda yamna sauraba posak ama mahaki mamang maktada musin muba makai lepaga leibado nganba su urakle nganba mahaki masasi kiri mahaki masasi thak nikle asumna laijangai matamda amubado swai laun hekta mangkhre aduga Gobingi mahaki tung thangba sarugadom da su kanagumba misak amana thang pairaga masamana ifa pharaga mamit ado langtrik langba makai adum lepaga leirami nganba su jangsingi haidana tawba matamda Gobin ado soro paiduna singkhre Gobin su mahaki masasi amna kana lawi asumna lauba matam aduda Gobin asi sablepkhre asomda soro paiduna singsingkhibado aduk yamna mapangkal solaba ahal oiraba sauba mahaksu karigumba sakti ama tawraga masa se khangan kalaklaga masa pharaba Gobin ado soro pairaga singsingkhibani nganba su sangba kire mahaki masa se su yamna kana lauraga mayum tamna selakpani asomdana Gobin mihathina hale saubana mabuk mana thangna sak launa thinjalaga mamit ado su kothoklaga suple sauba tawriba mong mataw singasi pura hingsabi amagi mataw gumna mahaki masasi sa hingsarabani chaubana sumna masilda yamna harauna harai ngasai makhaidagi aigi sasi sa hingsaba pamduna lairambani nang chathoklabani na aigi sasi pele nabuki sarugasi mato ngaktani masi oin hekta phakhairaga saragi
Asi hairaga Gobingi mabuk ado thangna makap makap loina phaktaktuna mahaksu makut ani changduna saba horakle. Mahaki masil si ina pumtai tairi. Tauriba mong matawg sing asida mahaki masasi karino haibasu gyamenga amate hek taadre. Asomdana ngan ba paraprap selaklaba matamda mahaki mayumgi miyosingda paoksingada loina tamle. Madugi sumatakta khullaiga gi miyosing asi Gobind karigumba amata hore. Saubagi yumda Gobind karigumba amata hore haidana mayam ase wawa hekta lawi. Hanadagi hauna saubasi sakta nungsidanaga leiri. Khullaika gi miyosing asi mainam paiduna saubagi mayum taana pulap haunaduna lai. Asumna saubagi mayumda hek yauba matamda maina ikoi kosilaga mayam asi sangbasu khara khawtaksai. Mayam asi loina ikoi kosinduna leiba matamda sauba tholo haidana mayam asi kauri. Adubu saubadi tholakpadi lairadana khumba phawba khumlakhidre. Nganbana mayam Idaw Gobindo yana khadomda soidana singsinkhibani sida mahak soidana leiramkani. Asi haina haiba matamda prap sangsilli mayam ado. Adum hek sangsilakpa matam aduda angakpagi matawni. Sauba Gobingi mabuk ado phaktatuna saba loisilaba matungda thabaki saruk adusu phaktatuna khara sikpa horaklaba matamni. Mahaki phibam ado sa amana miyoiba ama sabagi matawni. Yengbada kiba yamna phanglei. Saubagi masasi su I mayam amana loina pumtai taiduna masasi yengba matamda yamna kijare. Masigi sumathakta mahaki mieng asisu yengbada yamna kijare. Laikagi miyoisingna laiba mayam asi mahaksu thoksawa saba mata tauda adum ningaidana khongrai salaga mahaksu asiba haksang adodumak ningaidana sari. Mayamna yengba matamda thuk lauba phauraduna yengbada yamna hainadre. Gobingi mahaki masadagi sentharakpa I mayam asisu mahaki akoibada pumsai saiduna leire. Asumna leiringai matamda panthaduna amata su leitre. Gobingi mamit namasu phaktoktuna mahakna supthoktuna sakhrabani. Mayam asi tinthaba tawdana prap sangsilli. Aduga makokta muktang poplauna kallaga saubasi wanthankre. Asumna leiringai matamda mayam asi kamaina mataw karamna mi amabu hatkhabanina mahak asi mataw karamna mugdandi pisige haidana mayam asi khanarakpa matamni. Khullaikagi ibemhal kauba maira paibi ama lei. Maira paibi makok asi Gobingi sumamani. Ibemhalna asumna hairai. Mayam mana igi sasi nungsi haitana ot nairaga hatkhabanina mahagi haksang asisu ot nairaga hatkadabani. Khulgi leiriba asigi turel asida thadaraga mahaki masasi irak nahalaga hasi maduna khwaidagi afaba pambai oigadabani. Khullaika asida mahakna sanariba mayam asi kayadi kuire aikhoi sumathi phongna haiba ngamdabagi leirakpani. Adubu ngasidi aigi sada thokle. Aigi sana ahanba oire. Makha tarakpada aigi sasi natabada kanagi masasingdasu soidana oirakpa tamba ngamba nate. Aduna asuk yamna phattaba mahik asidi laikai sida sandoraktringai matamda hatkadabani. Asi hairaga saubasi makhong makhut punsili. Khullaikagi miyamsingnasu ibemhalna hairiba wahai asina sumba oigani hairaga mahaksu makhut makhong punduna purakle. Khulgi leiriba turel adomda lakle. Turel adomda hek lakpa matamda ibemhal masa kainabagi maisangna ngauduna mahaksu saubado makhong thorina pulle. Aduga gyan taraklaba matamdi singda langthakadoribani. Makhong asidasu sauraba nungtum punsiraiduna mayam asi hainai. Adumna pullabadi masasi lupthakibana halani. Aduna mahakna otna naina sibado madu yengba phanglaroi haidana mayam asi hainari. Asum tawdana saubasi gyan taraklaba matamda thadanabagidamakta turel khongban waida leiri. Turel asi suising kamate heksiendi. Asumna leiringai matamda saubasi gyan tarakle. Saubana gyan taraklaba matamda mayamna asumna hai. Hai sauba kari maramgidamakta nangna asuk nungsi haitana migi nuksijariba masanupa asi nangna haliba karigino. Sauba nokhi tawraklaga asumna hairai. Aigi lanthum mayam singasi mahakna mikaduna aina sak saringai matamda mahakna lona yenglakpaduna maduna mahaki yamna sauraba maralni. Madugidamakta ainasu mahaksi hatoktuna mahaki sadong asi aina setana sabani. Asumna yamna usitana karemnana hairakpa matam aduda
mayam asi saubada phujambi sauba suma sa si mioiba ma oirubanina sena khola si khangba lakpa sungamdre saubana ai si nakhoi mayam sangduna phuraba natra kari gumbai gi sa si nakhoi mayam sangduna hakhiba tarabasu nakhoi aina amata lemna tharoi asi hairaga saubana hairaklami laika gi miyam asi sunang na siraba matamda kadauba ngamgadoribano hairaga mayam asi murum sonaduna sauba si singda thadaba horakle sauba masa siroi bahaiti tawbadabu mahaki makhong asi khara kauduna damak masa siroi naba masa si mathak lomda tawkhatnaba haidana yamna kan hotnarami asumna ising mayai du da thada khiba matamda sauba mahaki masa si iraknaba khara horai mayam asi sunang da siro haidana sauba tamning lai sauba sumahaki lai sontin sona si sonba sungamdre maramdi iraknaba si hana masa mathanda kanba ngamnaba haidana hotnarakpani adubu lairiba miyoi singa sina mahaki masa si amata su kambidrabada sauba mahaki masa si mahak su pung sauda sorakle sauba na sumna launa hairaklami mahak na isingda lupamdagi matamda yengo haujik aina yamna wani irakna duna siri hayeng aina sikraba matamda nakhoi gi nasa singdo aina kaidorake haibadu yengo nakhoi gi nasa singse aina amamam to aina loina aina sagadoribani asi hairam laba matungda sauba si yamna kana lauraga makhada tapna ising manungda lupthakri asumna sikhiba matam maduda mayam asisu sauba si siri laika sida tauriba pumnamak singa si loina pharani haidana mayam asi haraunabani asumna haraujarabasu thabalgi mangala si ingan ngana lairamba singado ikhang khanghodana nonglai nungsit mayam ama laktuna thabalgi mangala si laisil nong phai thangduna puma mektamam singkhre asumnang ni haktang lairaba matungda asiba haksang haibadi saubagi asiba haksang na takhiba mafam jaga do konggon brung karaktuna karigumba saptra ama tauba horakle mataw asida laika gi miyosing David na singba na hasing asi makhoi khara kumthaduna saubagi haksang asi laukhalakle aduga turel khongban waduda makhoi si lai giting gi ama tehek sonba tawda mai sing khara paisinduna mai ngorong launa thadoklami asum tawdana pungtum tumna sakle namidangi matam asida hekta ingbana sumaya masi khangbalak pangamdrabani adubu saubagi asiba haksang asi mai thaba pungloi loidri phawbodi adum pulap leiminarasi haidana mayam asi pulap leibani asumna leiringai matam asida saubana ising thadakhiba mapa adomda karigumba ama tawraga ising asi kongkon brung launa karakpani mataw asi mayamna thak launa niktuna karigumba amadi tawre khallaga makhoi simuna dum yengduna lei asumna munna yengduna leiringai matamda kadai waidagi no khangdaba mafam marang somata khangdaba lamhoi mayam amana khongdana lakna khongdana makhoi mayam asi aki khangnang halakle asum tawdana nungsit asi suyamna kana sikalakle sauba mahaki haksang asi tumsilakadawri mayam asi kaidana sianggi haidana hek tawba matamda mayamna sosumna hinarai mayam ngihakta ngaikho haksang asi mapung phana seba tawbani haidana tawrabadi loinam pungtum tumdri phawbadi aikhoi si pulap leiminakhisi natragadi aikhoi ama mafam marang khangdana loina sena khrabadi aikhoi si seba mapung phana da hudragadi hayeng kona thangda phara onthona tarakpa yana lai asumna haibani ngai haktang lairaba matungda mafam marang khangdana khonglakpa hui mayamsing lamhui mayamsing adusu loina kaidana senakhre asumna saubagi asiba haksang asisu mapung phana maina pungtum tumna laika gi nahasing amadi halsing makhoi khara khakta lehoraga adum mai thaba si horaklabani asumna pungtum tumna sakpolo singkhraba matungda makhoi sumayum da hanarasi khallaga mayumda lakpani asumna lakpa matamda David mahaki masasi ngasai laikhidaba haibadi makhoi mayam sangduna hakraba maibi saubiado madu ningsing lakpani asumda ngasai gobingi asiba haksang adudi nongalaga oina mathomangam phajana pangthoknaba tawrasi haidana makhoi mayam asi wa khanaduna lakhibani asum tawdana David wa mayam ama masa mathanta yu thakchilaga wa ngangdana lakpani David na
Mana laikha sida otpa yaba otlamaga aduga amuksu noi aina kaidawraki yengu kaina. Sha Hanubi mana kari tawbabu ngamjagadoriba si khradi loire. Aduga amuksu mukhaidana kaksu wa ngangjaramba sari. Hanubi mabu asi hairaga wakhalda karigumba amatasu khanba tawda David yuado makuta paiduna amuksu thak tana lakpani. Asumna laklaba matam aduda David mahaki tungthangba sarugadomda kanagumba ama lakpagumna soro singduna lakpagumna makhol khara sutarakle. David makhol adu taba matamda mahaki masasi karigumba amadi khanba horakle. David na kanagumba amatadi aiga lakmina khideda aduga tarakliba khonjel asina kari. Asi hairaga David mahak masagi wakhal asi jaja yamna khali. David na kanagumba amata hek oiramoida. Ahingi matam masida farak onthokna hek tagadoribra. Ai nupani isada ki tujungba amata phawba yade. Asi hairaga David adumak mahaki masasi adumak chatli. Asum tawdana turel maril asida mahaksu adum lakpa matamda David mahaki masasi karigumba amadi khanba horakle. Mafam jaga asida isi tung thangba saruga somsida kanagumba amana inarakpagumna aisi sahum khara phawriba sina kari. Asi hairaga David mahaki wakhalsi jaja yamna khalaktuna adumak chatli. Asumna ngihaktangi matungda tung thangba saruga somsida nupi amana hikna kappagi makhol ama taba horakpani. David makhol asi taba matamda mahaki masasi tunglaithoktuna yenglubada mahaki masa nuriba saktamado angakpagi matawni. Laikhidraba sauba masamana ifa pharaga masasi karum tawraga David tamamit khana yengduna leirami. David madugi phiba madu uruba matamda David mahaki masasi kibana masasi swai laukibana masasi tharo masasi onduna tusili. Mahakna onduna tusili basi turelgi khongban waidani. David na aigi sasi karino aigi thawadi kanbiu asi hairaga David masa mathanta tharo adumak oli. David ngihaktangi mamangda mahakna tawkiba pumnamak singado karino khalai amuksu. Mahakna hojik ngihaktangi mamangda ukibado wakhalna oira mali khalai. David mahak masa mathanta tharo onthakibado karigumba amata suramdri. David na hojikidudi mata amani he. Aigi wakhalda seran turan khankibaduna isi karigumba khara tawraga urakpani. Ai khara thuna sataba yade. Asi hairaga torel khongnung adudagi haibadi torel khongban wadudagi kakhalaki haidana tawba matamda mahaki masasi kanagumba amana phabagumna lengba lakpa ngamdre satpa somata ngamdre. David na aigi khong asi kanagumba amana pharibasi karino sibo. Asi hairaga phatyeng tharuba matamda mahaksu ikokokna uri. Mahakna uribasi atai karigumba amatasu nate ngasai makhoi mayam sangduna hapikhraba saubaduni. Sauba nokhi tawraga David tamamit khana muksu yengi aduga muksu hainadabam yeng amada muk yengduna nokhi tawduna leirami. David na aigi sasi mukta thadokpiyu. Sauba David na hairaiba wafam singado yenglaga mahaksu adumak taduna nokhi tawi. Sauba na kari nangbu aigi kuttagi kanbiba nangi aroiba numitni ngasai noina aibu nungsi haitana hatkiba natra. David adumna hek hanglakpa matamda David mahaki masasi waga amata ngangba ngamkhidre. David na ini sauba aigi sasi amukta thadokpiyu. Sauba masasi phak launa noktholai. Kari nangbu kambi kadaba lai maklaklabasu nangina sasi di kana amatana kanba ngamlaroi. Asi hairaga yamna kiraba khonjel amada ngangduna hairakpani. Asumna leiringai matamda David mahaki masasi amna kana lawi. Asumna laurabasu kanagumba amatana su takidre. David ngehaktangi matungda saubagi mahaki masasi prap kakhalak masil tumba posak amana mahaki mabuk asi sak laun hekta thinjalakpani.
Asumna tauba matam aduda David mahaki masasi yamna kana lauraga mabuk ase hogairaga ihang nehang saba makai masasi khudak aduda pop taba makai sikre. Tauriba mong matau singasida David mahaki masasi mahaki asiba haksang ado mahaki manakta lairiba saubagi haksang thawai mi aduna saidana mahaki mabuk khara lothokduna du maksaba horakpani. Asum taudana saubosu yamna kana mafam marang khangtana lauramlaba matungda saubosu swai laun hekta mangkhre. Asumna nonga laklaba matamda David ki asiba haksang asi mayamna yengba matamda akiba phangle. Karamba sa makhalna laklaga saribanu haidana David ki asiba haksang asida mayamna yengdana mana thokpa tawduna wasing asi mathang ngangba hongnarakpani. Asum taudana David asiba haksang asi mayamna su poloire. Ngarang sikhiba Gobind ki asiba haksang aduga tungda mangda pulap poloi minarabani. Asumna David mahaki asiba haksang asi poloi khraba matungda mayam asi kasu thoinabu amata khanakhidre. Adubu numit adudagi hauraga khul laikai sida tamnabagi sangsi aduki matik yamna hengalai. Khul laikai si hanaga manadaba mataw amada hanadi numit asi thoklambani. Adubu maibi saubi asi makhoi mayam changdun hakhiba matam adudagi hauraga numit asidagi nungsa se amata su thokidre. Angakpagi matawni sana masa noma numidang wairamgi matamni. Numit asalakadaure hairaga masasi hobi khulgi lairiba turelda mahaksu ising sokpa lakpani. Asumna sana masa mahakna ising sokpa lakpa matam aduda kanagumba amata su lainadi. Nahal makhidi turel asi mina mayam ama laibani. Adubu numitumadi sana masa mahakna ising sokani haidana taribadusu kanagumba amata su uba phangdi. Sana masana kainoda turel asidi nahal makhaga iman manadeda kana amata hek turel asida hek tarakteda. Ising galoin hekta marang kaina lainaraba sat oire. Asi hairaga sana masa ising sokli. Mahakna ising ado haidoktana asum khara soklingai matamda sana masa mahaki mamang thangba sarugadomda kanagumba nupi amagi masami sangna ising mathaklomda phuk tawkhalakli. Adumna uba matamda sana masasu masasi kaigumba madi khankhali. Sana masana kainoda sida tawkhalaiba se karino sibo. Asi hairaga sana masa mahaki wakhalda jaja yamna khalakpani. Sana masa su mami kuptana dumak yengduna lay. Sana masana kaino sida sibo samnatro. Asumna sana masa su adum munna yengduna lay ringai matamda mahaki masasi tunglomdagi misak amana isingda pulap intarakpagumna sana masagi masasi intarakpani. Asumna intarakpa matamda sana masa isingda zabong launa tasili. Sana masa su mathakta kakhatnaba yamna kan hotnai. Adubu mahaki tungthangba saruk adomda ising mathakta isangi matawgumna tawkhalakliba samadusu sana masagi manakta prap laklaga sana masagi makhut makhong loina yasingkhre. Sana masa su kanbiyo haidana yamna kana laurami. Iroiba hajarabasu sana masa upaya amata laikhidre. Mathakta kakhatnaba yamna kana phana hotnajarabasu upaya amata laitre. Sana masana phana kana hotnajarabasu mathakta kakhatpa ngamlaktabaduda khulgi laikai miyam singa sitanabagidamagta yamna kana laurakpani. Asumna laurakpa matam aduda sana masagi haksang asi masasi warakli. Sana masa mahaki mamangda lairiba ising mayam sing adugi marakta masamadu sumu phawgalakli. Aduga nupi amagi saktamda tamna makok asi phawgalaklaga yamna nokhi tauraga yamna kiraba saktam amada saubasi sana masagi mamangda hekta mahaki masasi likhalakpani. Tauriba mong matau singa sida sana masa mahaki masasi lawai lutuan satre. Sana masasu mahaki masasi khona ising mathak aduda dum tawduna laibani. Kiba malaktana mahaki masasi yamna kana lawi. Adubu khul laikai gi miyo singse kanagumba amata su tanadi angakpagi matawni. Sana masana aigi thawajadi kanbiyo. Asumna haiba matamda saubagi mahaki mitam ado phak launa noktholai. Aduga asumna swarai. Nang natra laisabi masa mo oina nang suai hapada yaukiba natra nang kangadra nang kangani.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯝꯅ ꯁꯛ ꯁꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯄꯜ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯃꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯅꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯤꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯀꯞꯇ ꯀꯞꯄ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞ ꯀꯞꯇꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯁꯤ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ." ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯔꯣꯁꯤ. ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ, ꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ
Mafam marang khangdana hojik ngihaktangi mamangda lairamba mitam adusu swai launa hekta mangkhre. Ibemhal masa si ngauri. Ibungo, nangbu kadaida legi, ibungo. Asumna kaurakpada mitam aduna ai asida lei haidana masakti uda khonjal mayamna ima haina mahaki nakong asida singja yaibagumna hekta pungnin nelle. Ibemhal khonjal sing asi taba matamda mahak masagi nakong asi mensenduna khangli. Tabag amata heng amlaktre. Asumna lairingai matamda ima haina mungtang yamna tapna kaurakli. Ibemhal mahaki tung oirap na tarakpani khonjal asi. Ibemhal na tung laitok tuna yengluba matamda masa nupa Gobingi phibam mabuk mana isi segairaga tarak yalaga mamit mana kakto amata yaudabida mabuk ki unsa sing adusu tarak yalaga lairamba phibam adu yengluba matamda mahaki masa si amna kana laur'i. Asumna laurappaduda masa nupa Gobingi phibam oina lairambadusu ikhang khangokdana Saubigi saktam do onthorakle. Saubigi phibam da hek onthorakpa matamda mahaki masa si amuke hena kirakli. Saubigi saktam karum tauraba masa mana ipha pharaba maina sakibagi phibam amada itau tauraga mahaki mamangda leptuna lairambaduda masa si khamprek khangi. Asumna lairambadagi ibemhal mahaki masa si kibe mandana imungda sangge haidana tawi adabu khudang ado tap launa phari. Asumna Saubagi makhutna khudang ado tap launa phaba matamda ibemhal mahaki masa si maina pokpagumna saina khol mayam ama phaurakli. Ibemhalgi khudang da pairakli bado Saubagi makhutnani. Saubagi makhutna hek pairakpada mahaki masa si maisa phaubagumna saina khol kharadi phauba horakpani. Sauba masa si amna lawi. Asumna lauba matam maduda mahaki nupa si mikaptorakli. Mahaki nupa si ibemhal hairaga mapal tamna senthorakke taurami. Adubu thong asi sakti amana tag launa thingsilaba matungda mahaki nupa si su mapal thoanba ngamkidri. Asumna lairingai matam maduda mahaki nupa si su thong asi amna kana hangdoknaba tawi. Ibemhalna mahaki thawai si kambiyo haidana yamna kana laurakpani. Mahaki nupa si su thoknaba haidana yamna kana taurakpa matamda thong asi hangdokpa yakidri. Thong asi hangdoknaba haidana yamna kana hotnaraklaba matam thong asi phakairakli. Mahaki nupa du sumapalda tholapa matamda mahaki nupigi lairamliba phibam ado angakpa phangna kiri. Mahaki nupi si mathaklomda paikhatlaga kanagumba misak ama masak masa somata khangdana masamana ipha pharaga mahaki nupigi saram mase pairaga wangna thangatuna lairami. Ibemhalgi nupagi phibam aduna uribasi masamana ipha pharaga karom taurabi nupi amana yamna wangna thangapado mahak surami. Ibemhalgi nupa na mahaki thawaidadi kanbiyo haidana lai khurambagumna mahaksu kapsarami. Asumna haijarabasu nupidu upaiga amata hek laikidri. Ibemhalgi masado makoktagi na makhwang phauba pulap phoidatli. Aduga masasi tokhai taraga makhwangga makhonga tokhai taduna tongan langthorakli. Asumna tawriba mawng matawsing asida ibemhal khudak aduda dumak thawai thari. Mitam adusu mafam marang khangdana ibemhalgi nupa tamna paisilakpani. Adubu ibemhalgi mahaki nupagi masada laitin sangba ngamdanaba haidana jantra ama yauba maramna karigumba amata sangba ngamlamde. Asum tawdana ibemhalgi mahaki nupagi masada yoramdaigi matamda mitam adusu swai launa hekta mangkhre. Ibemhalgi nupado yamna kana lauraga kapi. Mahaki nupigi misi asi yengba matamda suki aduga muksu mahaki masasi okhongna kapi. Ahingi matam aduda mayam asisu thokpa kinadana thoktri. No ngalaklaba matamda ibemhalgi khusi asi mayamna yengba matamda yamna hangkoiri. Masa nupagi misi sadana sikhiba saktam adusu mayam asi ningsingduna mama asisu misi sadana sikhi. Kanagumba amana hek hatpa mali haidana mayam asi wawa hekta launai. Asum tawdana ibemhalgi mahaki haksang asisu poloikri. Asumna laikai si mathang jut chadana misi chadana hekta sikalakpa matam asida laikagi miyosing asi laibada yamna nungaitri kisu yamna kinari. Khul hongduna sanaba sukongai ama oinarabani. Tawrakliba mawng matawsing asina jaja yamna khanduna laikagi miyosing asi laibada yamna kinarabani. Nganba sumasasi khul hongduna sakragi haidana mahaksu khul hongduna sakri. Thangnaba laikai da maiba malai
Nganbagi mamagi mapa masisu khul thangnaba sidani. Nganbana khul hongduna lakpa matamda maibadu thengnai. Maibadu hana nganbaga khangnai. Nganbada hanglai. Hai, ibongo nganba. Handa marakti khul laikai si kaigumba amadi itawag tawi haidana laikagi miyoising asi sibon ngangnai. Kaidawba yaurage noibo? Oza, handa marakse akhoi khul laikai si onthokpa thokdok amada khudong thiba yamna tare. Aduna ni oza. Kari khudong thiba nanglage. Aishu desta matam khara saluba maramna. Laikagi thokdok wathok amadi thangnaba laikaida kari thoi haiba phawbada isi kari gumba amata hek khangba ngamdrabani. Nakoina khul hongdana sanari hajibasi kari karamba khudong thiba tholage nei bungo. Nganba supula phaminaduna haukiba wari singado loina tamli. Maduda nganba na tamliba wari singado taraba matamda maiba Gaurabi dhuna sumnairakhi. Adugi sauba haibado. Nahawai ngalingai matamda soiga yamna yengthinnarakpa nupini. Maring jel su onthokna khakhraba. Adumna mahakna khulladuda adumna phattaba tawrakani haibadudi nongmata isu thajarudabani. Adu oiragadi khulladuda muktang salaga akhang hai kai khara tanaraga yengthoktabadi yaroido. Ozana phanaba muktangdi khulladuda salaga aikhoigi hanagi punsi marelado aduda muktangdi ozana hanjanhanbiyu natragadi aikhoi hingba matamda isasi yamna warani oza. Yare. Ibungo, nang oza phanaba tawge. Asi hairaga Gaurabi dhuga nganbaga wari watai khara sanare. Lai khorambada sangadaba potlam chelam singadusu nganbaga oza maiba Gaurabi dhuga wari watai sanaraba matungda loini sili. Asumna khuladuda lehoriba miyoi pumnamak singaduga wari watai sanaraba matungda makhoisu lai khorambadu yari. Asumna lai khoramsi haiba numit aduda wari watai sanaba loisilaba matung numidangi matamni nganbasu yawi. Asumna nganbana hairai. Oza, horen saptragumba amata hek tawroidabro? Asaidi isase hainakidreda. Nganba tawraklabasu ai lairi. Karigumba amata hek tawba ngamloi. Mahaki yumpham asida laikagi miyoising kaino khara masu pulap sangminaraga laigi thawram asi tawkadoribani. Mahakna khulasi mahakpu hatpada yawkiba miyoising asi loina pungtumtumna hatpa pamli. Nangsu yawruba natra. Aduna nangsu khwaidagi maruoina yawdaba yaroidri. Wafam ado hairakpa matamda nganba mahaki masasi khampre khangi. Aduga sumna mu hairai. Ozana haibiriba wafam asibu aina haibadi lai khurambasi nangsu yawdaba yaroidri haibani. Nang sigani haibanati. Faresi. Asi hairaga laikagi miyoising khara kaure. Saubagi mayumda sanglai. Saubagi mayumda hek sanglapa matamda mahaki yum asigi thong asi kanagumba amana sanabagumna gre hairaga sanabagumna makhol khara sutarakpani. Tawriba mong matawsing asida nganbadi masasi kibana yadre. Nganbana oza ada leiriba thong asi gre haina sanaribasi oza sibu kari. Nganba tumina layo. Hauzik laigi thawram asi tawba hawgadarabani. Aigi khutta paira iba masigi lang asi masigi akoiba sidai koi na nang asi phamgadabani. Aduga khullaikagi naha kharasu phamgadabani. Mahak poloiba matamda yawkiba amadi hatpada yawkiba miyoising ado sida pulap phamlaga laikadabani. Kanagumba amata hendokpa yaroi. Madu hendo urabadi hendoiba misakto adam siba ka sap managadorobani. Hinglabasu angaw phaigi matawgumna hinggadoribani. Aduga kanagumba amatana sumasigi lang asigi mapalda thokpa yaroi. Asi hairaga maiba Gaurabi dhuna mahakna lang adu tingthorakle. Asumna mantra se sonba horakpa matamda yum asi hekta saptra tawba horakle. Ngangba khotpagi makhol asi taba matamda laikagi nahasing sauba hatpada yawruba amadi sauba poloibada yawruba miyoising asi masasing asi loina kiraklabani. Asumna mantra se amna kana sualaba matungda Gaurabi dhu mahaki masilda angakpa phangna mantra mayam ama sualai. Asumna yamna ngangna imungdagi paithorakle. Paithoraklibasi kanagumba amatanadi uba sanate. Gaurabi dhu mathanda khakta ubani. Asumna lairingai matam maduda mayam asi unaba haidana
Gauravidhu mahaki masada pairakliba moida kharadu mahaki mamangda lairiba akiba phanglaba sakta moina laurakliba saubagi mitam tamna langsilai asumna hek langsilakpa matamda saubasi mahaki masasi amna kana lawi mahakna hakadoriba miyosing asisu manungda loina lairabanina mahaksu hatpa ngamdri asumna lairingai matam maduda Gauravidhu masilda mantra mayam ama sonba horakpani asumna lairingai matamda mahaki manungda lairiba haibadi lang adugi manungda lairiba mising ado madu hatnabagidamakta saptra tauba horakli madu khakta sunatana mitam asina sayon mayam ama onduna mising asi sumnaba haidana yamna kana taurakpani kanagumba nupa amanadi mapal thoki haidana tawi adubu mayam sangduna khami asumna ama hongdana wakhal sing asi hongdana thoki haidana tauba matamda Gauravidhuna su khami mantra si sonbada sonbasi sompham ka amata khalaktri Gauravidhuna sum nairakhi hai thorai masa sa mantra se sompham ka amata khangdre nakhoina mafam marang khangdana lenglabanina aisu isa se kamaina songadabano khangdre nakhoi khoi se pulap sira se aibra ha nate aina haibasi ilo lai khoram basi loisilaba matungda sepkera khotkera noina thokpa apambadu loina taw asi hairaga Gauravidhu masada saurapna hairai mayam singada subhap tari asumna ngihaktangi matungda tauramliba punamak singasi adum tumin laibagumna makhoi singasi loina hekta tumin lekhi Gauravidhuna tabrang angsa matomda tumin lekhiba saribasi gyan yamna taba saribani adubu nakhoi mahakna taurakadoriba saptra mayam singasida nakhoi mahaki langda thoba yaroi asi hairaga Gauravidhu masilda mayam ama solaga mantra silai sontin son tauraga mai singasi grong launa hekta thagalakpani asuna saptra si tauba yaba tauram laba matungda masil tomba posak singasi sauban hekta langsilakpani adubu langsilaklabasu mantra gi mateng na khajingkiba lang adugi manungda leiba miyo singasi kanagumba mata su sokti asumna lairingai matam asida Gauravidhuna yamna wana sonkhiba mantra do madugi matengna saubagi asiba mitam asi mami samna mahakna thagaliba mayado madugi manungda khara sangba horakle mitam asina khara sangba horakpa matamda mayam asi yamna angakpa phangna haraunare asumna mitam asi manungda sangkhraba matamda yamna kana maisi brang launa khangang khalakpani mayam asi angakpa phangle nong asi mangsilamba mayam singadusu loina haidoknakhre asum taudana saubi asi maiba Gauravidhuna tauduna mathomangam singase phajana pangthokpa loisilaba matungda khullaika gi miyo singase makha tana ki khang amata nanglaroi hairaga Gauravidhuna matengna haibadi Gauravidhu gi matengna khullaika asi hana gi matawgumna nungaina ingna singna laikhi wari asi matang asida losinjare wari asi nungai birabadi like amadi subscribe share to biramu haiduna jari fare mayam madu ngasi gi di matang asida losinjarage mathangi wari da mohana thengnarasi